bayarok jatana lamsogani blogger tinin blogong kha kaisa unique nai abong kha chung nogono tini YouTube ni golden play button senam lainai ke YouTube hapara hapke to jotonin kaisa imang tongo silver play button eba ke golden play button jotono manna muchung jago same aba haino angbo manna muchung jago inke tabuk to angoi maya kho haipano in future androgano support khlaike ang bumanai tani subscriber only 16k siko ke abno manya phano hayo nogo chung senamui nailenya busuk jara tei naithogong no norok naitongdi jayakarei ke phadi video jenglai suano hinke bayarok video jengna sekang ang norok tini kaisa apps no tui sanai abong kha 334 rummy apps oro thongoi norok gobang marang jitui mano hinke norok puilano ani description o rojak link o thangai download khlai register khlaina di hinke oro register khlaimani loge loge norok 41 rupees sign up bonus manui painai ke oro ang tabok 300 rupees deposit khlai thungoi nainai ke oro ni bising no ang choose khlaine kha dragon versus tiger norok ni cha jeno phone norok thungoi mano ke phaidi ang tabok oro 1000 rupees ruoi thungoi nainai dragon ruoi thungoi nainai yes dragon jiti kha ke norok ni thungmani rang no easy khaino withdraw khlaimano norok ni bank account bi khaimano te norok ni UPI ti bi khaimano ke norok ni friend rang no refer khlai uinongoi mano ke taitam no nasing tong norok dakti thangai ani description ro jak link o thangai click khai download khlai thungdi senamna thangke chung puilano MDF board nanai tei PVC sheet bo nanai kete abno karibo chung rana ni bagai print copy nanai iko just sample print out khaito jak abono karibo chung o white chakao golden by fill up khainai obong kha golden ni vinyl sheet vinyl roll iko norok nugui man khana tei obono hinke back side ronai obo bohaino black color ni vinyl paper iko MDF board ni onglogo obo haike thepai ronai tei abono karibo chung oro atha use khainai obong kha flex quick obo just like a fabric khaino sarapnai jat datino easily hinke chung play button no use khainai o mirror no hinke chung poila no vinyl paper o khaiei o play button ni symbol tui phaijak hinke abono ta obono kinar draw khlai tongo draw khlaimani agulo chung obono cut khlaina hanai iko easily no draw khlaimano o vinyl thejak hinke chung obono scale by khaiei kaisa krak manuyo berawoi obono raoi nanai iko easily no cut khlaimano haini bagaina ang o sheet no use khlaio obo belaino rathogo hinke MDF sheet no hinke ranani kisa tugo abo hinke kata rok nango electric kata rok nangnai abo ni bagaino obo easy khe raoi mano ba chung obno no use khaika hinke obono hinke smoothly kisa naithok khaiei corner rok ranai iko oboke kona kachani playhead no raoi khibi painai tamne hinke obo kaisa design ngoi thangka obno bo kisa kaham khaiei berawoi main chido mathe panai ang hinke asok smooth khaiei blade by raoi manya haini bagai ani husband no raoi tongo tei ang bahaino bono kisa misa help rock khai tongo tabuk chung obono middle khiklaina bagai ko kaisa kona kajatui rigina kha hinke obono kajaro roi rusinai hinke obono bahaino kinar joto draw khaimani agolo hinke cut khlai painai iko ongkha hinke obono bahaino tabuk ranai hinke kisa rafro carefully khaima ranai tamne hinke yakphano rajagai thangai mano kisa karagongoi tongbla aboni bagai ke abono tabuk turuk khai raoi tongo omti khema rathani no asuk suja khlaimani ango yakbai siramani ba kon abono asuk naithorumia ongoi thango o jagao no naithokya machine bai ma rakhe to naithok no ongnai gobala yakbai si khaimani ba haipano jesok mansa khlainai iko raoi thiberi roharka ke tabobno konar taibo kaham khainai
रानाय नाय दंदि याक बैमा रामानि बागै आसुक उसमुत खायै एक्जेक्ट साइज रावै मानिया जुदि मेसिन बैमा राखे तो नायथक खलायै रावै मान खामो हिंके अब तो राबाय खा के अब हाइनो ते कायसा सिदो बाहाइनो सेम साइज द्र खलाय मा रानाय के इको थेपाजाक बा kaham keno rawi tong makha kono lori ya ke obno bhanyo rawi khidare ri rohor sinai hinke bayarok nragani video no chajagui tongkhe like share tei comment khlaina tapok di norok chinio sanamani video no bahai nangjak kha naithokjak kha ba naithokjak ya ba jetono comment no sana tapok di hinke iko chung bazar ni katal mirror paiti phaimani obno no tabok oro use khainai ke just haino tak sample ni bagai berawi naikha ke obno tabok ko draw khlai nanai draw khaimani yagolo hinke obno bhaino cut khlai nanai iko kakha hinke taboro mirror thepawi rosinai ke kisa clean khaibo reronai ko chaka chak naithok ongthanga hinke obono thepawi rerosinai hinke tabo hinke oro golden sheet no ko atha sakagoi thepawi rerosinai hinke tabokhe chini golden play button naithok ongsinai narok naitongdi bhaijani ongno ko thepai rekha tabokhe to buskangni thepakha hinke tei ongkolok ni thepa jangnai tongkho hinke amno kaham ke babulong tongman no kaham khai mami himnai hayake pura bosabai tongnai ke oro kisa rawi ronai hayake khaitogya ko khawi rawi rakha kitabo oro mdf sheet no thepawi rerosinai ikko kafaka hinke tabo kinar kinar bo amno doleinai thepawi rerosinai obo hinke chung already no cut khlai ti phaijak 1 million subscriber passing ongyakho haipano imang oboro midelo khai thepawi rerosinai ko athawaisa kafake to paikha hinke ko thepai rekha tabokhe chro chakhai khagoi paikha obo chung chini vinyl cutter baino cut khlai layo ani first payment month pro vinyl cutter paimani obo blog tongo norok nainamu songkhe ani description rojak thangai naimano hinke chini play button almost no complete nongto tui hinke tabo obono iko air sawi khibi paikha hinke naidi buskangle jotono paikha hinke tabo ongklogo black color ni vinyl paper thepawi rosinai hinke ko thepabai paikha hinke tabo obno je kinar kinar barangmani obno tabuk joto rabai khibai paisinai hinke no chini play button complete ongkha hinke kotor to complete ongbai kha haipano chung kaisa golden mini play button bo sanamai nainai hinai nai obno bo sanamai tonglayo iko hinke chung already no Kardo khaibai tujak just tabuk thepabai rekha hinke no pas paikha iko naidi norogo mini nole bahayang jakha comment khlai sadi
Hingke bayarok iko chini golden play button ni final look iko naidin rok bahai nangjakha asuk kosto khai sanamani naidi kisa kaham khai phunuknai original play button manya phano haino chajakmani bagai chung nogono sanamai naikha hingke obo kheto mini play button manya sani sakang no advance no sanamai naikha chajakmani bagai hingke machine chara sanaman no naikhe asuk bo sitra onglya naithok no ongkha obo camera o hingke kisa color reflect ongo abon bagai norok asuk golden color haike nugya but obo real hingke kisa naithok no ongjak hingke abono tini nani vlog osung nong sinai norok bai malaini ani next vlog o haike nano support khlai tongdi tei jotono no hambai.